You are now about to witness the strength of street knowledge. DRD. Teraz jesteśmy świadkami o siłę wiedzy ulicy. Verson Ice Cube prosto stąd Compton. Szalony skurwysyn o nazwie Ice Cube od gangu zwanego Czarnuchy. Postaw: kiedy jestem odwołany, mam przepiłowany off, nacisnąć spust i korpusy są ciągnięte off. Ty też, chłopiec, jeśli ja pieprzyć ze mną. Policja go na hafta, przyjdź i weź mnie ofio, a sto jak idę się dla skurwysyny punk, który jest, pokazujesz się. Czarnuchy zaczynają mamrotać, oni chcą Rumble wymieszać je i gotować je w garnku jak gambogoin zniesiony na skurwysyn takiego zgad, który jest skierowany na Joas, więc daj ją gładką, nie ma talin. Kiedy jestem w dół na ruch Jack, oto rap, morderstwo, zachować i otańczyć z rekordem kryminalnym jak Charles Manson. AK-47 jest narzędziem. Nie każ mi działać, głupca, motherfucking me. Można przejść palec do głów, nie może, jestem Nokin. Czarnuchy out pole. Codzienne i tygodniowe, miesięczne i roczne, dopóki ich głupie skurwysyny przejrzysz, że jestem w dół z kapitału CPT. Chłopiec nie może się ze mną pieprzyć, więc kiedy jestem w swoim sąsiedztwie, lepiej kaczki. Koza Ice Cube jest szalony jak cholera, jak mogę zostawić bieżni stąpin, ale kiedy wrócę, chłopcze, jestem Kamin prosto stąd Compton, miasto Compton. City of Compton, Joren MCRN, WhatsApp, powiedz im, skąd jesteś. Werstwo MCRN prosto stąd Compton. Kolejny szalony asniga, więcej panki pale. Jo, mój rap robi się coraz większy, jestem zły skurwysyn, a wiesz, że to, ale Czarnuchy cipki, as nie pokazuj tego, ale nie w dupie. Jestem, uczynić moje zaskoczy, jeśli nie z ewidencji z Jackin upraw, podobnie jak włamania. Definicja jest Jackin, a kiedy nielegalnie uzbrojona, to się nazywa packing. Shoot skurwysynów w minutę, znajdę dobry kawałek osipki, idę się w nim, więc jeśli jesteś na wystawie w pierwszym rzędzie, należy do ciebie zadzwonić suką lub brudna dupa, ho, pewnie wściec jak suka ma, ale to pokazuje mi dziwka. Jesteś, składa się szalona mutafaker od sta ulicy postawa legit, bo jestem Tirin się gówno MCRN kontroluje automatyczne dla każdego niemym mutafaker, który rozpoczyna w statyczne nieprawica. Bo jestem sama ręka za każdym razem jak wyciągnąć AK. Półki bezpieczeństwo jest maksymalna i to jest prawo REN Czarren, ale jestem surowy, zobacz. Koz, jestem draniem motherfucking, definicja jest jasna. Jesteś świadkiem killing, to zabieram się bez pojęcia, a kiedy jesteś w zasięgu, twój tyłek jest za pośrednictwem. Słuchaj, może potraktować to jako wycieczkę, ale niga jak Ren jest na końcówce gangsta prosto stąd Compton, miasto Compton, City of Compton, DRD jest jego nazwa i chłopiec jest Kamin. Vers free prosto stąd Compton. Czy brawa, że będzie udusić matkę Jo, a ja siostra myśli, że ją kocham. Niebezpieczne, skurwysynu, podnosi piekło i jeśli kiedykolwiek złapany, robię kaucją. Patrz, nie mam w dupie, że jest problem, widzę policjanta, motherfucking go nie unik, ale jestem mądry. Nie wychylać pełzanie chwilę i kiedy widzę przypustkę punk, uśmiecham, dla mnie to trochę śmieszne. Postawa, pokazujesz się driving niga, ale nie wiem, gdzie to kurwa ma zamiar, tylko rolling. Patrząc na jednym nazywają ale tu jest lampa błyskowa. Nigdy nie bierz mnie bezwzględny, nigdy nie widziałem jak cień w ciemności, wyjątkiem kiedy zwolnić.